Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү онлайн төгүрүк остуол кыттыылаахтара. Биһиги ыҥырыыбытын ылынаҥҥыт, бу тэрээһиҥҥэ холбоспуккутугар бука барыгытыгар аан бастаан махталбытын тиэрдэбит. Уонна чэ саҕалаатахпыт буоллун. Сахалыы тылынан ыытыаххайыҥ, кэпсэтиэххэйиҥ диэн этии баарын өйөөммүт, оттон бырайыакпыт даҕаны чэрчитинэн буолан, бу төрөөбүт тылбытынан ыытыаххайыҥ диэн буолла. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, Эһиги Саха сиринээҕи Медиация киинин Сокуон сирэ ханаалын көрөҕүт. Ханаал Россия Президенин граннарын фондатын өйөбүлүнэн тахсар диэн тылларынан саҕалаан юрист, биһиги центрбыт медиатора Сандара Кулаковская 6 ый устата бырайыак чэрчитинэн YouTube ханаалга 13 уруогу таһаарда. Оттон бүгүн бу бырайыак олоххо киирбитин туһунан түмүктүүр тэрээһинигэр муһуннубут. Бириэмэбит кырыымчык, Ол иһин аан бастаан мин кып-кылгастык бырайыак хайдах тэриллибитин, суруллубутун кэпсээн аһарыам, онтон Сандаара эмиэ бэйэтин санаатын этиэҕэ, онтон күндү ыалдьыттар, доҕоттор эмиэ ким эрэ киирэн эрэр, киирэн эрэр дьону киллэрэбин. Онтон күндү ыалдьыттар, эһиги бэйэҕит санааҕытын эмиэ кылгас соҕустук этиэххит диэн эрэнэбин. Бу сокуон сирэ бырайыак, Мир закона бырайыак былырыын Россия Президенин граннарын фондатын сэтинньи ыйдааҕы конкурсугар суруйан ыыппыппыт. Уонна бу бырайыакпыт конкурска экспертэр сыанабылларын ылан, ылан кыайыылаах буолбутун олунньуга билэммит үөрүү-көтүү уонна бу кулун тутартан үлэбитин саҕалаатыбыт. Проекпытын суруйар бириэмэбитигэр биһиги ровно «Медиация шагает по стране, пункт назначения Якутия» диэн бастакы бырайыакпытын олоххо киллэрэ сылдьар этибит. Бүлүү улууһугар нэһилиэктэри кэрийэн дьаһалтаҕа, кулуупка, оскуолаларга бу төрөөбүт тылбытынан медиация туһунан семинардары, лекциялары ыыта сылдьыбыппыт. Онно истибит дьоннор бу сахалыы тылынан, төрөөбүт тылынан тугу баҕарар кэпсээтэххинэ, истэргэ даҕаны үчүгэй, өйдөнөрө даҕаны дөбөҥ эбит уонна маннык бырайыактары салгыы даҕаны толкуйдуу туруҥ, ыыта туруҥ диэн хайда эрэ биһиэхэ эбээбитигэр эрэл кыыма киирэн, өссө даҕаны салгыы маннык үлэни тэрийиэххэ наада эбит диэн ото санаа киирбитэ. Ото оскуолаҕа кэллэххинэ, холобура, хайа оҕолор ханнык тылынан кэпсэтэбит диэн ыйыттаха, сахалыы диэн оҕолор өрүкүнэ түһэллэриттэн хайда эрэ киһи санаата көтөҕүллэр даҕаны, үөрэр даҕаны курдук этэ. Дьэ, мантан сиэттэрэн, ото эппиккэ дылы саха өһүн хоһооно баарын бука бары билэбит, көрдөөбүт, көһүйэ көмүһү булар диэн. Бу маннык идеянан өссө тугу гыммыт киһи диэн хамаанда тоҕо диэтэххинэ бырайыак диэн хамаанда уонна хамаанда үлэтэ. Хамаанда көрдөөһүнэ буолбутугар Сандаараны ханыыбаттан Хандаараҕа төлөпүөнүнэн хайа Хандаара хайыыбытый, туох идея баарый, туох санаа баарый диэн уонна Хандаарам үс күн буолан баран Долгана миэхэ маннык идея баар, маннык баар диэн ровно бэйэм саныы сылдьар, иитиэхтии сылдьар бырайыагым курдугу бу маннык дьону кэрийбэккэ эрээри аныгы технологияны туһанан интернет нөҥүө туохта эрэ уонна өссө биир эрэ сыллаах-соруктаах бу идэбит чэрчитинэн эрэ буолбакка өссө бэйэбит бу омукпут культуратын, тылбытын ону эмиэ хабан диэммит хайда эрэ барытын холбооммут бу сокуон сирэ мир закона диэн бырайыак үөскээн тахсыбыта уонна олус түргэнник суруйам түүннэри күнүстэри сарсыардалары диэбит курдук кылгас болдьох иһигэр суруйа охсон ыыппыппыт. Уонна бу бырайыакка Сандара Кулаковская салайааччы буолан бу 6 ый устата үлэ бөҕөнү үлэлээн бырайыакпыт дьэ түмүктэннэ диэн мин салайааччы быһыытынан холобура этиэхпин сөп. Бу уруоктары, холобура, уруоктарбытын диэбиччэ, эмиэ киирэн эрэллэр. Бу уруоктарбытын холобура Сандаара хас биирдии уруогун барытын бэйэтэ ис дууһатыттан, ис сүрэҕиттэн, олох ымпыгар-чымпыгар дылы толкуйдаан, хас биирдии уруогу атын-атын форматтаан, атын-атын сиргэ устан, холобура, биир күн кухнятыгар кофе оҥоро туран, биир күн олох хардырҕаччы кыраабылынан үлэлии сылдьан, оттон оҕолорго аналлаах биэриилэргэ холобура бу билисипиэттээн да көрдөрөн, конструктордарынан, бу дуоскаҕа уруһуйдаан даҕаны ол курдук бүүс-бүтүннүүтүн хас биирдии уруогун олох толкуйдаан-толкуйдаан уһулла. Онон бу аны туран бырайыактарбытыгар бу биһиги бэйэбит сирэйбит эрэ буолбатах, өссө экспертэр диэммит, биир идэлээхтэрбит, боруоста көмөлөһөөччү бырайыакка волонтер диэн аата ааттанааччы дьоннор кыттаннар уруоктарбыт барыта олус сэргэх, олус кэрэхсэбиллээх буолун буолан таҕыстылар диэммин саналыыбын уонна Сандаараҕа улахан-улахан махталбын тиэрдэбин. Аха уонна Сандаараҕа салгыы тылы биэрэбин. Сандара звуккун холбоо. Үтүө күнүнэн бу дьоҕус төгүрүк остуолбут кыттыылаахтара, ыалдьыттарбыт, партнердарбыт. Бу Долгияна Николаевна махтанабын. Бырайыакпыт туһунан этэр эбит буоллахха, бастатан туран бу бырайыак суох буолуо этэ, өскөтүн эһиги суоххут буоллар, бу биһигини өйөөбүт дьон бастатан туран саҕалыыр киһи били тугу эрэ хаҕалаары гыннаҕына бэйэтигэр били эрэлэ кыра буолар, баҕар табыллыа уоҕа, баҕар сыыһа буолуо, дьоҥҥо наадата суох буолуо, кыайыам, кыайымыам диэн саарбахтыыр кэмигэр дьон өйөбүлэ киниэхэ олус күндү буолар эбит диэн. Этэбин, ону бастааҥыттан биһигини өйөөбүт дьон бу биһиги партнердарбыт буолаллар. Бастатан туран юристар ассоциацияларын салайааччыта Александр Николаевич Ким Кимен биир идэлээҕим аҕа киһибит юриспыт мин тумус туттар киһим өйөөбүтүгэр бу маннык барыйак чахчы табыллыа барыа дьон, дьон сэҥээриэ диэн эппитэ олус күндү этэ. Кини биэрбит туох өйөбүл суруга уонна даҕаны атын партнердарбыт бу СМИ эйгэтигэр бу бэйэм үөрэммит оскуолам Саха национальнай гимназията уонна да атын биһиги биир үлэлээбит партнердарбыт өйөөбүттэрэ күндү кинилэргэ барыларыгар ис сүрэхтэн махтал. Лугиана Николаевнаҕа мин махтаныам этэ. Эмиэ кини биһи киниттэ биир били туохха диэххэ биир долгуҥҥа сылдьар киһи дьон курдукпут. Кырдьык төрөөбүт культурабытыгар, норуокар олус тапталбыт муҥура суох диэххэ сөп. Онон бу проектпыт уопсай күүһүнэн табыллыбыт проект диэххэ сөп. Билиҥҥи туругунан 5 тыһыынчаттан тахса киһи көрдө бу проект кылгас кэм иһигэр. Улахан рекламата да суох, туга да суох 5 тыһыынчаттан тахса киһи көрүүтэ. Сандара буолбут. А? Бэҕэһээ аахпытым 7 тыһыынчаттан тахса буолбут. 7 тыһыынчаттан тахса буолбут. Өссө эбит өссө диэ. Аха. Оннук көрбүттэрэ диэн олус үчүгэй уонна мин туох диэн этиэм этэ бу билигин цифровой үгэс үйэ саҕаламмытынан сибээстээн биһиги барытын цифровой оҥорорбут саамай сөп. Уонна цифровой диэн бэйэтэ эмиэ араастаах буолар эбит. Холобура, сорох цифровой информация кылгас үйэлээх. Таһаардын, кырдык дьон көрдө, сэҥээрдэ уонна умнан кэбистэ диэн. Онтон холобура YouTube-ка киирэр информация YouTube-ка киирэр информация олус үйэлээх буолар. Биһиги 10 сыл, 20, 35, баҕар 100 сылынан биһиги видеобытын бу маннык саха норуота 100 сыл анараа өттүгэр маннык видеолары усталлар эбит, сокуону, сууту, быраабы тарҕаталлар эбит диэн дьон сэҥээриэхтэрэ диэн үйэлээх оҥоро сатаатыбыт. Хаһан баҕарар ханнык баҕар муннуктан бу Россия эрэ буолбакка аан дойду муннуктарыттан саха киһитэ киирэн төрөөбүт тылын истиэн сөп уонна суут сокуон быраап эйгэтигэр быһаарсар буолуон сөп диэн санаалаах сыаллаах-соруктаах проект буолла диэммит үөрэбит. Уонна ону таһынан аҥардас бу сырдатар үлэҕэ дии просветительскай үлэ диэн буолар буолла дии сырдатар үлэҕэ хайа баҕар эйгэҕэ биһиги төрөөбүт тылы саха тылын туттаммыт өссө дьоҥҥо ордук тиийимтиэ информацияны оҥоруохпутун сөп диэн. Биһиги хас да сылы быһа элбэхтик истибиппин, ситэри өйдөөбөппүтүн биирдэ аҥардас төрөөбүт тылбытынан истэммит дириҥник хаһан да умнубат гына ылыныахпытын, өйдүөхпүтүн сөп диэн мин санаалаахпын. Уонна ханнык баҕар эйгэҕэ буоллун, финансовай да эйгэҕэ, бу медицинскэй да эйгэҕэ сырдатыыга, доруобуйа тупсарыытыгар ханнык баҕар эйгэҕэ биһи туһаныахпытын сөп. Онно холобур буолар бу сокуон сирэ бырайыак. Аҥардас биһиги Саха сиригэр иһигэр буолбакка, Россия бүтүн араас омуктарыгар холобур буолар кыахтаах бырайыак. Мин ыйыталаһан билсэн көрбүппүнэн маннык бырайыак ханна даҕаны суох Россия үрдүнэн. Вот. Уонна инньэ диэммит киэн туттабыт, норуоппутугар, дойдубутугар туһалаах буолуо диэммит эрэнэбит. Көрбүт, истибит дьон сөҕөөччүлэр олус боростуойдук кэпсиир эбиккит, бу киһи өйдүүр эбит, маннык буоларын билбэт этибит диэбит киһи элбэх. Ыйытыыларын ыытааччылар, комментарийдарын суруйааччылар ити барыта биһиэхэ улахан үөрүү, дьол уонна махтал буоллаҕа дии. Онон кыттыбыт дьоммутугар, өйөөбүт дьоммутугар аны ыйыталаһан юристары биэриигэ кыттаҕыт дуо диэн ыйыталастахпытына элбэх юрист кастыыр сахалыы куһаҕаннык хаҥарабын диэччилэр бааллар, кыбыстабын диэччилэр бааллар, сокуон сахалыы боростуойдук эрэ хаҥарабын, сокуону кыайан сахалыы баһаарбаппын диэччилэр эмиэ бааллар. Онон бу проекка кыттыбыт биир идэлээхтэрин, эдэр юристар бааллар, аҕа саастаах юристар, опыттаах улахан судьуйалар. наука эйгэтигэр үлэлиир дьон кыттаннар өйөөбүттэригэр биһиэхэ олус ити улахан төһүү күүс буолла. Биһи онно махтанабыт. Уонна биһиги эрэ проектпыт буолбатах, бу уопсай, бу норуот бырайыага, уопсай юристар проектара диэн бу сокуон сирэ бырайыагы позиционируйдубут. Онон барыгытыгар махтал. Барыта этэҥэ буоллун. Маннык проектары сэлбээн истинэр араас эйгэҕэ, хайысхаҕа. Биһиги да бу бырайыагы аҥардас бу маннан эртимтэн кэбиспэтэрбит кэлин өттүгэр сайыннарарбыт буоллар диэн бэйэм баҕа санаалаахпын. Махтал. Аха, Сандара махтал. Билигин буолааны күндү ыалдьыттар чыкылгастык ким туох санаалааҕын этэргит эбитэ диэн баҕарабыт. Уонна уочаратынан барыахайын. Бастакы киирбит киһиэхэ Александр Николаевичкаттан бастакы тылы биэрэбит. Үтүө күнүнэн биир санаалаахтарбыт Макар Макарович Яковлев киирдэ эҕэрдэлиэххэйин убайбытын. Оннуттан бу бары даҕаны дьон норуот туһугар үлэлээн-хамнаан быраабы киэҥ эйгэҕэ тарҕатарга бэйэлэрин кылааттарын киллэрэ сатыыр дьоҥҥо мин бастатан туран бу Россия Ассоциациятын юристарын Саха Сиринээҕи салаатын аатыттан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын, махтаныахпын баҕарабын. Эппитим курдук, Сандара Кулаковская бүгүн бу төгүрүк остуолга дакылаатын иһиттибит. Чахчы даҕаны 6 ый тухары элбэх үлэ барбыт. Уонна то ити 13 уруок диэн эттэххэ дөбөҥ. Ити долгуйаана эппитин курдук хас биирдии уруокка бэлэмнэнии олус кичэбиллээхтик барбыт, айымньылаахтык барбыт, дьоҥҥо тиийимтиэ буоллун, ханнык баҕар сааһыттан тутулуга суох киһиэхэ интэриэһинэй, тардыылаах буоллун диэн санаанан салайтаран оҥорбута ити кэрэхсэбиллээх дьыала. Онон мин бэйэм баҕа санаам диэн буолар, бу маннык проегы инники күөҥҥэ кэҥэтиэххэ наада. Уонна мин саныахпар бу маннык биир санаалаахтар атын улуустарга баар буолаллара эбитэ буоллар эмиэ үчүгэй буолуо этэ. Тоҕо диэтэххэ, миэстэтигэр үлэни ыытыахпытын наада. Эһи хас биирдиигит билэҕит, куорат сиргэ олорор дьон иһин быраапка сыстыбыттара ыраатта диэххэ наада, оттон тыа иһигэр өссө үчүгэйдик тиийэ иликпит. Онон була дьоммут, норуоппут онно олорор эйгэтигэр быраабы үчүгэйдик туһана үөрэниэн наада. Ол иһин билигин дьэ бу интернет үйэтигэр саҥа технологиялар сайдыбыт үйэлэригэр бу пандемия диибит. Пандемия охсуулаах, ол гынан баран пандемия эмиэ саҥа өрүттэри биһиэхэ арыйда. Онон урукку өттүгэр аҥардастыы бу Zoom-ҥа, Moodle-га диэн наһаа элбэхтэ үлэлээбэтэх буоллахпытына, бүгүн күннэтэ бу программаларынан туһанан үлэлии-хамныы сылдьабыт. Онон бу программалары кэҥэтэн ити туһатын дьоммутугар, норуоппутугар тиэрдиэхпитин наада. Уонна бу Национальнай гимназия директора Валентина Пермякова киирэн олорор. Биһи оҕолорбут быраабын тириэрдиэхтээхтэр. Биһи гимназияҕа ити Детская академия права диэн бырайыактаахпыт. Онно оҕолору тиийэн биһи судьуйалар да буоллун, атын юрист, атын эйгэлиттэн специалистар да буолан оҕолору дьарыктаналлара эмиэ олус наадалаах уонна күүтүүлээх оҕолорго. Онтон билигин бу маннык саҥа форманан киирдэхпитинэ мин саныахпар ол дьыала өссө кыайыылаах буолуо дии саныыбын. Уонна бу проект президент Россия президенин фондатын грантатыгар барбытынан сибээстээн бу фонданы кытта үлэни халҕаан баран иһиэххэ наада. Онон долгуйаанаҕа эмиэ мин ситиһиилэри баҕарыам этэ, медиациябыт сайдыытыгар эмиэ киэҥ хардыылар наадалар. Билиҥҥи бириэмэҕэ мин саныахпар медиация сайдар бириэмэтэ кэллэ. Ону дьон да өйдүөҕэ, үгүс боппуруостары уукка тиэрдибэккэ быһаарса сатыахха наада, эйэ-дэмнээхтик. Онон эһи үлэҕит хайысхатыгар барытыгар ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Махтал, махтал. Сөп, салгыы оттон Макар Макарович, эн аҕыйах эйигиттэн аҕыйах тылы истээтибит. Мин саам иһиллэр дуу? Аҕам иһиллэр дуу? Иһиллэр. Айта, иһиллэр да? Иһиллэр да? Иһиллэр, иһиллэр. Олус үчүгэйдик иһиллэр. Туохтан мин Үрүс идэтэ диэн биэриигэ кыттыыны ылбытым. Инники түһүмэхтэрин кыайан көрбөтөҕүм. Алдьархайдаах үчүгэй программа оҥоһуллубут эбит. Оттон мин норуот сэһэргиибин уонна оттон өйүүбүн. Билиҥҥи бүгүҥҥү тема буоллаҕына правовой эйгэҕэ сахалыы тылы киллэрии диэн быһыылаах дии. Ити мин истэн бараммын кэлин кыттыһыам этэ дии саныыбын. Долгана Николаевна. Долгана Николаевна, иһиллэр да? Иһиллэр, аха. Иһиллэр. Аха. Макар Макарович кэлин кыттыһыам этэ диэтэ, истэн бараммын диир. Аха. Сөп, сөп, аха. Оттон бу бырайыагынан үлэ диэҥҥэ гимназията буолбута. Онон баһаалыста Валентина аҕыйах тылы этиэҥ эбитэ дуу? Истибэккэ олор, истибэккэ олорор быһыылаахта Сандара. Чыччаҕына салгыы баран иһиэххэйиҥ. Ким ким баҕалаах Уочаратынан микрофону холбоно-холбоно Үтүө күнүнэн мин хаҥарым дии. Бу сүрдээх кэскиллээх биһиги инники ыччаттарбыт сайдыытыгар олук уурар, оҥкул уурар проект оҥоһуллубут диэн сүрдээҕин сөп. Оттон уопсайынан даҕаны мин Сандаара Инстаграм мынаан иин постоянно көрөбүн, истэбин уонна буоллаҕына наһаа сэргиибин бу проегы. Онтон этэрим диэн буоллаҕына, оттон биһи Сандаара биһиги выпускницабыт, оҕобут, онон биһи учууталлар кэпсэтэн даҕаны, билсэн даҕаны наһаа үөрэрбит. Онон бу проект бастакынан гимназия киириэхтээх киһи Ону кэлэн хайдах эрэ маннык сирэй кэпсэтэн, хайдах быһыылаахтык саҕалаан үлэлиирбитин быһаарсарбыт буоллар, билигин как раз учебный учебный былаан игин оҥоһуллар кэмэ. Онон бу күннэргэ көрсөн торумун оҥорон кэбиһиэхпитин наада. Вот уонна оттон мин этиим оннук, онон буоллаҕына тохтоон эрэр. Онон онон хаһан көрсөрбүтүн былаан Долгуйана уонна Сандара Оннук олус Миэхэ буоллаҕына ити олох мунньах саҕаланыыта Сөп, онон үчүгэй баайтык чэ Лааһыммыт Сандара эрийэр дии. Аха, сөп, махтал. Махтал. Мин этэбин да? Вильяна, Вильяна это истэбит аха, Вильяна Оттон мин бу сахалыы эйгэ сайдарын туһугар сахалыы үөрэх, сахалыы саҥа, салгыы сайдарын туһугар уһуннук үлэлээбит уопсастыбанньык быһыытынан олус маннык бырайыак киирбитигэр олус үөрбүтүм уонна оттон бу наһаа суолталаах ханнык баҕара эйгэҕэ маннык бырайыактар элбииллэрэ эбитэ буоллар холобура бу юристар, экономистар эмиэ холобура сахалыы оҕолор бу туох толкуйдарын бизнес толкуйдарын, финансовай толкуйдарын хайыннарар эмиэ инник бырайыактар тахсан иһиэхтэрэ диэн наһаа эрэнэбин. Бу аныгы дьон диэххэ дуу, эдэрдэр толкуйдара олох атын, үддьү онлайн инник туохха түһэллэр, биһиги буллаҕына дьону кытта кэпсэтиинэн үлэлии сатыыбыт. Онон бу бырайыак маннык этэҥҥэ ааспытынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Уонна оттон халгыы бу иһин биир бырайыак халгыы үлэлии турар буоллаҕа дии. Бары көрө сылдьыахтара, өссө даҕаны көрөөччү элбиэҕэ. Уонна оттон халгыы хайыннаран бу өссө мантан халҕыы туох эрэ эбии бырайыак оҥоһуллан тахсан инник тэнийэн кэҥээн бараргыт бараргытыгар баҕарабын. Махтал, Ильяна, махтал. Ох, интернетым, аха, Сеп салгыы. Бу мин интернетым ыстаҥалыы турар эбит, онон сандаара көрөн олороруммун бэйэҥ эмиэ маннык хайан биэрэн ис. Онон күндү доҕоттор, олох бу кэпсэтиибит истиҥ буолуон баҕарабын, туох да туох эрэ улахан били туох официальнай мунньах курдук буолбакка да ким туох санаалааҕын, туох диэн этэрдээҕин толлуокка микрофонун холбоон баран этэн киирэн барыҥ, биһи барытыгар үөрэбит. Бу бырайыакпыт аҥардас бу билиҥҥинэн бүттэ диэн курдук буолбатах, бу сүрүн үлэтэ бүттэ диэхпитин сөп. Кырдьык 13 видео уруок киирбитин кэнниттэн билигин 7000 киһи көрбүт. Ону барытын сахалыы сокуон туһунан баай-дуол үллэстиитэ, баай-дуол атыылаһыы, квартира, сир, уот, нэһилиэстибэ бу араас араас эйгэлэргэ арахсыыга тиийэ, элимиэҥҥэ тиийэ араас темалары барытын сахалыы олох боростуойдук кэпсээбиппит. Онтукабыт билиҥҥи туругунан 7000 киһи көрбүт буоллаҕына, өссө күннэтэ, сыллата элбээтэр элбээн бара туруо. Бу аҥардас биирдэ ааһар конференция дуу, семинар дуу курдук буолбатах. Дьоҥҥо били правовой семинар курдук буолан ыытааччылар ол оннук эмиэ үчүгэй курдук. Ол эрээри били үйэлээҕинэн ылан көрдөххө, үйэлээх бырайыак буолуо диэммит эрэнэбит. Хас сыл аайы дьон көрүүтэ элбээн иһиэхтээх диэн. Ата бу үлэбит түмүгэ сыллата уонна күннэтэ бара турдун диэн именно видео уонна YouTube ханаалга диэммит. Мин этэбин да, Долгуйана. Пожалуйста. Аха. Мин Майя Галактионовна Аргунова диэммин. Ыччат министерствотын ыччат дьыалаларын уонна социальнай коммуникациялар министерстволарын специалиһа буолабын. Бу бырайыакка Ити Макар Макаровичка уонна хойут холбоммуттарга быһааран этиэхпин баҕарабын. Бу бырайыак буоллаҕына фонд президентских грантов диэн бырайыак фонда кыайыылааҕа буолар. Долгуйаана суруйан кэлэрбит бырайыага, бэлэмнээн кэлэрбит бырайыага Россия Россияттан наһаа элбэх проект киирбититтэн, Саха сириттэн эмиэ наһаа элбэх проект киирбититтэн бу бастыҥдарынан биллэриллэн өйөбүлү ылбыта фонд президентских грантов президент граннарын фондатыттан. Онон буоллаҕына бастатан туран син биир эҕэрдэлээбэтэҕим ол иһин эҕэрдэлиэххэ. Бу наһаа үчүгэй бырайыагы кыайаннар, олоххо киллэрэннэр бу бастакы этаптарын түмүктээтилэр. Аны билигин буоллаҕына отчуоттуохтааххыт дии долгуйана. Отчуоттуохтааххыт. Онно туох эмэ ити Сандаараны буллаҕына мин олох билбэт этим гынан баран Инстаграм страницатыгар киирэммин наһаа туһалаах, наһаа бу кыыс өссө юрист эбит дии диэммин наһаа туһалаах сүбэлэри биэрэр, бу кыыс өссө юрист эбит дии диэммин наһаа сөбүлүү көрбүтүм. Онтукам буоллаҕына бу Долгуйаана хамаандатыгар баар Сокуон сирэ диэн бырайыакка баар эбит. Бу кырдьык, бу кырдьык ити Россияҕа суох бырайыак диэн сөпкө эттилэр. Мин ону олох били көрө сылдьар киһи буоларым быһыытынан билэбин. Онон буоллаҕына ити туох бэйэм өттүбүттэн, ыччат министерствотын өттүттэн өйөбүлбүтүн биллэрэбит уонна буоллаҕына туох ыарахаттардаах отчуоттуургутугар игин туох ыарахаттардаах буоллаххытына биһинно үлэлиир эксперттары кытта билсэбит. Министерство фонду кытта билсэ турар. Туоҕун отчуот суруктарын уһаппыттара. Онон бииргэ үлэлэһиэхпит диэн эрэллээхпин. Өссө даҕаны бырайыакта суруйаҥҥыт бу бырайыак бара турарын курдук, үйэлээх буоларын курдук баҕарабын. Чэ итинник. Майа махтал, махтал. Ото бу балаҕан ыйын 10 күнүгэр дылы былаан быһыытынан уонна договорбыт быһыытынан отчуоппутун барытын оҥоруохтаахпыт. Эппиккэ дылы ааспыт бырайыакка отчуот ньымаларын билбит буоламмыт билигин отчуоппутун уже хомуйа сылдьабыт. Бу финансовай счет түспүтүн баантан выпискалар реестрдэр кэлбиттэрин кэнниттэн аны оҥорорго уже бэлэм сылдьабыт. Балаҕан ыйын бастакы күнүттэн атын үһүс бырайыакпыт аны хаҕаланар. Бу бырайыакпыт конфликтологический словарь медиатора на якутском языке диэн эмиэ аспыттааҕы бу быйылгы сыл бастакы конкурсун эмиэ кыайыылааҕа буолан ол салгыы үлэлээри сылдьабыт. Сыл бүтүүтүгэр дылы онон кыра да буоллар эмиэ бэйэбит үлэлээх курдукпут. Вопрос. Ол словарьгытыгар саха тылын факультетын кытта үлэлэһэҕит дуу? Былаанныгыт дуу? Үлэлэһэн СВФУ саха тылын факультета. Да. Эксперт, да, эксперттэрбит кинилэр буолаллар буолла. Хорошо. Хорошо, ага. Аха. Лугиана Николаевна интернетин бара-бара кэлэр баһылаах дии. Интернетим ыстаҥалыы сылдьар, ол иһин бу туохтан эмиэ телефонтан эмиэ холбоотум, ханныга баар буоларынан диэн ытык кэттиттэн көрөн олорорум буолуо диэммин. Ыстаҥалыы сылдьар олох. Ким эмэ этэрдээх дуу, бэйэтэ санаатынан үллэстэрдээх дуу? Онон хуох буоллаҕына чып-чап гынаммыт туохпутун Мин ыйытабын да, бу Ой, алҕас. Бу бырайыак тугун оскуолалары кытта, сахалыы оскуолалары кытта барыларыгар информация ыытан иҥин барбыта да? Ото барыларыгар диэн буолбатах, биһи бэйэбит Инстаграм страницабытыгар уонна сайтарбытыгар аан бастакы биллэриилэри биэрбиппит уонна бу тарҕатыы үлэтигэр холобура биһиги партнердарбыт сиэннэр көмөлөһө сылдьаллар уонна кинилэр көмөлөһүөхтэрэ диэммит эмиэ эрэнэбит. Ото бу WhatsApp группаларга ити уонна Инстаграм страницатынан чэ сүрүннээн үлэ барда диэбит курдук. Группаҕа иһин хоторо-хоторо ыытыахха баар эбит. Холобура, киһи бастакы кэллэҕинэ өйдөөн көрбөт, иккис кэллэҕинэ бу туох эрэ быһылаах диир, үһүс кэллэҕинэ ээ туох эрэ наадалаах быһылаах диэн киирэн көрөөччү дьэ хороҕор. Ону холобура, миэхэ ыытан истэххитинэ мин эмиэ били хаха оскуолаларыгар барыларыгар ыытар, хаха дьыссааттарыгар ыытар, холобура туохтаах каналлардаахпын. Махтал, махтал наһаа үчүгэй. Бу биһиги биэри 13 биэриибитигэр 13 уруокпут Былаана профориентационнай буолуо диэн саныыбыт. Тоҕо диэтэххинэ бу биһиэхэ республикабытыгар биллэр юристар тоҕо юрист буолбуттарын, юрист үлэтэ туох көмөлөөх буолуоҕун, хайдах киһи юрист буолуохтааҕый диэн боростуой ол гынан баран интэриэһинэй ыйытыыларга хоруй биэрэннэр бу. Оҕолорго даҕаны аналлаах уонна улахан дьоҥҥо, ким баҕарар интэриэстээх дьоҥҥо аналлаах үчүгэй баайы саамай уһун уонна саамай тиһэх биэриибит буолла диэн бэйэбит астына, манньыйа олоробут холобура. Онон ол үс уруокпут оҕолорго диэн аналлаах благополучатели диэн ити проект быһыытынан целевая аудитория благополучатели диэн баар, онно оҕолорго, үөрэнээччилэргэ, эдэр ыччакка диэн таммыт юристар тустарынан диэн киллэрэн биэрдибит бэйэбит бу бырайыакка үлэлии сылдьарын. Атын теманы холобура уларытаммыт. Ол уларытан биэрбиппит үчүгэй буолла уонна хайдары өссө ордук былааннаабыппытынааҕар ордук буолан таҕыста диэн сыаналыыбыт бэйэбит. Здравствуйте, Дмитриева Екатерина. Эти как раз биэргэ кыттыбытым мен. Аха. Эти проекты кыттыбыттан наһаа долгуйдум, үөрдүм. Миигин Мария Березкина диэн бииргэ факультекка Инстаграмҥа Сергей көрөн молодец кыыстаах диэммин сөбүлэспитим. Уонна ити видеоҕа үөрэппит преподавателим Макар Макарович, Александр Николаевич улаханнык убаастыыллар биллэрин Уонна инники ортотугар инники үлэҕитигэр ситиһиини өссө ити проект сайдыытыгар Махтал, Айталина, махтал. Кыттыбыккар эдэр юристтэр олох толлооччулар сахалыы хаҥаралларын, сокуон туһунан олох сахалыы хаҥарбаппыт диэччилэр бааллар. Онон эти Айталина, Анастасия курдук эдэр юристтэр бастааҥыттан олох аккаастаабаккалар кэпсээбиттэригэр, үллэстибиттэригэр, өйөөбүттэригэр махтал. Өссө төгүл. Макар Макаровичка берин эрэ. Макар Макарович тыл этиэн баҕарар. Макар Макарович, баһаалыста, истэбит эйигин. Бу юриспруденцияҕа сахалыы саҥарыы, сахалыы докумены оҥоруу улахан проблема буолан турар. Холобура, прокуратураҕа билигин оройуоннарга прокурордар суохтар, сахалыы саҥарар. Тыа оройуоннарыгар прокурор таарыгыннахтарына сахалыы саҥарар прокурор суох буолан хаалла. Ити улахан проблема уонна Туох баар холуобунай дьыала наар билигин дөбөҥүн иһин төрөөбүт тылын кыайан туһаммат. Ол иһин университекка сахалыы юриспруденция документ киллэрээри гынабыт, онтукпут кыайан улахан итэҕэстээхпит. Холобура, сахалыы докумены буруйдуу түмүгү хатаа уруйары, онтон атын докуменнары сахалыы үчүгэйдик уруйары биир да оҕону үөрэтэ иликпит. Онон оҕолорбут, выпускниктарбыт сахалыы кыайан уруйбаттар. Уонна биир улахан түһүмэх баар, Россия Верховнай суутугар дьыала барыта нууччалыы киириэхтээх диэн, нууччалыы оҥоһуллар. Инньэ гынан сууттар даҕаны, илиэстии органнара даҕаны судургутук наар дьыаланы нууччалыы оҥорон ыытаатыыллар. Онон итиннэ юриспруденцияҕа сахалыы документ оҥоруута улахан проблемалардаах турар. Уопсайынан даҕаны бу программа интэриэһинэй эбит сахалыы тылы тарҕатыы курдук мин өйдөөтүм. Ону мин этэбин холобура хахалларыгар сахалыы хаҥырыахха наада диэн. Холобура Ил Түмэҥҥэ биир да киһи кыбыстан сахалыы хаҥарбат. Правительство мунньаҕар биир да киһи кыбыстан сахалыы хаҥарбат. Ол гынан баран дьэ сахабыт тылын сайыннарыаххайын, сахабыт тылын тутуоххайын диэн политика барар. Итинник холобура үрдүкү былааспыт уорганнарыгар наан нууччалыы хаҥарар буоллахпытына уонна бытовой кэпсэтиигэ наан нууччалыы кэпсэтэр буоллахпытына мин толкуйдуурбунан сахабыт тыла аҕыйах сүүрбэччэ тутча сылынан олохто симэлийэ дии саныыбын. Онон Һибилиҥэттэн күүскэ ылсан бу Шива программа үөскээбит эбит. Ити хабан ылан итини повод оҥостор эһигини эһигини бу курдук түһээн оҥостон хахалыы тылы айаннарыга киэҥник үлэлиэххэ наада эбит диибин. Ону валла бастатан тон бу юриспруденцияҕа сахалыы тылы сахалыы үөрэтиэххэ наада предмет оҥостон уонна тылдьыт оҥоруохха наада. Биһиги университеттар этии кэлэрбиппит тылдьыт оҥоробут диэн холобура университекка Федоров Гаврил Семенович диэн Верховнай Хукка худьалаабыт киһи баар сахалыы үчүгэйдик саҥарар. Миигин эмиэ да сахалыы үчүгэйдик саҥараҕын урут сүүрбэччэ сыл үлэлээбит киһи хахыл документын оҥорооччу мин эрэ этим. Онон биһиги тылдьыт оҥордохпутун сөп, сахалыы тылдьыт юриспруденция терминнэригэр. Иннэ күүспүтүн холбооммут иннэ гынан оҕолорбутун, юристарбытын сахалыы докумены оҥорор гына, сахалыы үчүгэйдик хаҥарар гына иитэн таһаарыахтаах этибит. Биһиги ити конституционное право Александр Николаевич этэр холобура биһиги университеппитин бүтэрбит оҕолор биир хайысханан былаас органнара үлэлиэхтэрин сөп. Былаас органнара үлэлиир буоллахтарына сахалыы сатаан саҥарыахтарын наада. Ил Түмэҥҥэ сахалыы үчүгэйдик саҥарыахтарын наада. Правительство мунньаҕар сахалыы үчүгэйдик саҥарыахтарын наада. Туох да кыбыстыыта суох. Оччоҕо биһиги төрөөбүт төрүт тылбытын харыстыахпытын, тутуохпутун сөп этэ дии саныыбын. Онон бу программа мин махталым улахан уонна дальше сибээстэһэн үлэлиэххэйин диэн бэйэм инициативабын этэбин. Макар Макарович, махтанабыт. Махтанабыт өйөбүлүҥ, интэриэһиҥ иһин. Этиилэргэр эмиэ махтанабыт. Саамай сөпкө этэҕин, саха тыла аҥардас били дьиэ кэргэн аймах эрэ тыла буолбакка, дьыала тыла, үлэ тыла буолара олус наада. Үрдүкү таһымҥа туттуллара. Уонна тылдьыт оҥоруутун туһунан мин эмиэ бу эйгэҕэ ылсан үлэлиэхпиттэн бэлиэтээн көрөбүн. Сахалыы, нууччалыы юридическай терминнэр тылдьыттара суоҕа олус лахтыыр, эрэйдиир диэххэ даҕаны. Онон ити эйгэҕэ үлэлиэхпитин сөп эбит диэн. Уонна мин саамай үөрэрим диэн бу тыл туһугар туруулаһар дьон дьонунан аҥардас филологтар, лингвистик эрэ буолбакка, тыл үөрэхтээхтэр эрэ буолбакка, бу холобура биһиги юристар олус олох атын эйгэ дьоно кыттыспыппыт олус кэрэхсэбиллээх диэхпин баҕарабын. Ону юриспруденцияҕа киллэриини, төрөөбүт тыл юриспруденцияҕа анал эйгэҕэ киллэриигэ биһиги эйгэбит бастаан иһэр диэхпин сөп. Ханнык даҕаны эйгэҕэ бу финанса, экономика, медицина эйгэтигэр инньэ диэн суох. Онон онтукубутун салгыы сайыннаран иһиэххэйин диэн этэрдээхпин. Махтал. Махтал. Бу эппитим курдук балаҕан ыйын бастакы күнүттэн биһиги өссө биир үһүс атын бырайыакпыт саҕаланар. Онтайбыт былаана конфликтологический словарь медиатора на якутском языке диэн. Онно эмиэ экспердэр үлэлэһэннэр бу ханнык терминнары, ханнык тыллары сылдьыппытыгар киллэрэрбитин көрүөхтэрэ этэ диэн. Онно чоҕуна ити бэйэҥ эппиккин иилэ хабан ылан балаҕан ыйыгар алтынньыга көрсүһүөхпүт сиэммин көрсүһүөххэ диэн этии киллэрэбин. Александр Николаевичка эмиэ ол черновикпын туппутунан тиийэ сылдьыам диэн эрэннэрэбин. Валентина Григорьевна эйиэхэ эмиэ тиийэ сылдьыаҕым, Ангелинаҕа эмиэ тиийэ сылдьыаҕым. Оннук бары бары Мин бииргэ этэбин да, үлэлээһини Долгуяна бары Николаевна. биир туман Аха, Валентина Аҕыйах Григорьевна. тылы мин этим, аха. Итин Долгуяна этэр тылчытын кытары мин билсибитим. Оттон мин аатым Валентина Григорьевна Семенова. Ити Саха институтун хотугулуу илиҥҥи омуктар тылларын институт тылларын культураларын институтугар саха литературатын кафедратын хэбидисиэ буолабын. Онон Долгуяна үлэтин кытары мин билсибитим. Кырдьык даҕаны туох да үрдээх кэрэхсэбиллээх үлэ этим. Уонна биһигиттэн биһи институттан манныттан үлэҕэ сыанабылы ким биэрбитэ Акулина Васильева диэн тылбаас кафедратын доцена үрдүк сыанабылы эмиэ биэрбитэ уонна даҕаны сүрдээх кэскиллээх дьыалаҕа ылсыбыттар диэн мин мин кыргыттар эҕэрдэлиэхпин баҕарабын, хайгыахпын баҕарабын. Ол курдук оттон биһиэхэ нэһилиэнньэ холобур мин эмиэ диэххэ үрдээх маннык туох диэхпит юридическая безграмотность диэх оннук да биһиэхэ бу ликбез курдук да Онно кыдьык киһи олох билбэттэ, итин нэһилиэстибэ эҥин дьиҥинэн хас биирдии киһиэхэ барытыгар сыһыаннаах боппуруостар бөҕө буоллахтара дии. Онно аны туран ону нууччалыы эттэхтэринэ биһи өйдөөмүөхпүтүн сөп да, холобур ордук ити тыа нэһилиэнньэтэ. Аны да сахалыы, махалыы быһаардахтарына наһаа үчүгэйдик биһи оннукка эрэ үчүгэй баатык өйдүөхпүтүн сөп. Ол гынан баран билигин билэн турар бу махталлаах дьыалакынан баран Түмүгэ хойут биллиэ дии саныыбын, онто бу иһин өр сылдьар диэтигитти, онто кэнники биһи билигин да буолбаттар кэлин дьоннор көрөннөр, истиһэннэр, өйдөөннөр, дьэ халаха махталлаах дьыаланы оҥорбуттар кэлин биллэрэ буолуо дии саныыбын. Уонна маныттан хаһыакка да буоллун, инстаграмҥа да буоллун, атын даҕаны социальнай ситимҥэ рекламалыахха наада буолуо, бу маннык хас биирдии киһиэхэ сыһыаннаах маннык боппуруос. сахалыы тылынан тиэрдиллэллэр, ону билиҥ-көрүҥ, киһиэхэ наадалаах, олоххо наадалаах боппуруостар диэн. Ону өссө үчүгэй баайда сорохтор өйдөөбөккө сылдьар буолуохтарын сөп буолуо дии саныыбын. Ону мин бүгүн өйдөөн көрбүтүм диэн биһи кыргыттарбыт бу Долгуйаана уонна Сандаара диэн наһаа үчүгэй сахалыы ааттаах эбиттэр диэххэ. Инньэ гынан кинилэр кырдьык даҕаны бу ааттара эбээһинэстиирин курдук бу эйгэҕэ киэҥ эйгэҕэ оттон саха тылын пропагандалыы, агитациялыы сылдьаллара наһаа үчүгэй. Онон эһиэхэ махтал буоллун. Аха, Григор... Валентина Григорьевна махтал үтүө тылларыҥ иһин. Ата кырдьык оннук нэһилиэстибэ индиан холобура бу аттылаһааччы бырааба диэн барбытыгар күннээҕи олохпутугар наадалаах тиэмэлэр дии. Ону Сандаара бу үчүгэй баайдык сахалыы кэпсээн кырдьык дөбөҥнүк уонна ити көрбүт истибит дьоннор бука бары олус сэргээтилэр, үөрдүлэр, уонна соһуйдулар даҕаны. Маннык эмиэ буолуон сөп эбит дуу диэн. Онон бэйэбит бу бырайыак хамаандата буоламмыт оҥорбут үлэбититтэн үөрдүбүт, астынныбыт. Ровно болдьохпутун уонна былааммытын толордубут диэн бэйэбит бэйэбитин отто бэйэбит бэйэбитигэр сыанабыл биэрдибит. Долгуйана мин этэбин да. Эт, конечно. Өссө бу проект мин саныахпар мааны эппитин курдук салҕанан барара тоҕоостоох этэ. Уонна биир этиилээхпин быйыл биһиги бу юридическай үөрэх тэрээһини төрүттээбит улуу киһибит Михаил Михайлович Федоров сэттинньи 21 күнүгэр 100 сааһын туолар. Онон сибээстээн баҕар бу эһиги проекткыт чэрчитинэн Михаил Михайлович Федоров олоҕун оҥкулларын туһунан кэпсээн дьон санаатын хомуйбут киһи уонна ону ити Сандаара туохтугар таһаарбыт киһи сокуон сиригэр. Мин саныахпар дьоҥҥо эмиэ олус чугас буолуо этэ, дьон билиэ этэ уонна то саха тылын пропагандалыы таарыйа Макар Макарович этэрин курдук уу сахалыы улуу киһибит туһунан кэпсээммит, дьоҥҥо тириэрдэрбит олус наадалаах буолуо диэн этии киллэрэбин. Махтал, Александр Николаевич, махтал. Оннук гыныахпытын хэбэбит дьахчы хэтини хүбэ биир күнүгэр мин бэйэм эмиэ төрөөбүт күнүм. Ровно биир күҥҥэ төрөөбүт Михаил Михайловичтыын. Күндү дьоммут, биир идэлээхтэрбит, ыалдьыттарбыт. Долган Николаевна миэхэ бу суруйарынан кини олох сибээһэ быстан хаалбыт эбит. Онон оттон туох диэхпитий бары кыттыбыккытыгар ким эрэ этэрдээх буола этиҥ диэммин ыйытабын. Этиэххит дуо диэн. Мин этиэхпин. Миэхэ балыктаахпын. Ээ, сөп, пожалуйста, холбонум. Миэхэ эмиэ этини хүрбэ биир күн төрөөбүт күн. Оо, оччотун чахчы. Чахчы, туора знак тех. Этиим диэн маннык. Ити бырайыак оройуоннарга барарыгар, оройуоннарга тарханарыгар биһи көмөлөһүөхпүт баһылыктарга баһылыктарга тиийэригэр кинилэр уонна тархаталларын туһугар. Онон бииргэ үлэлэһиэхпит диэн этиилээхпин. Махтал, билигин чахчы тарҕатыы үлэтэ турдаҕа дии. Махтал, улахан төһүү күүс буолуо. Үтүө күннээн мин этэбин. Анаабын этиэхпин баҕарабын. Ким Мин этэн эрэрий диэххэ Ангелина күнэ. Аха. Ангелина. Ангелина Мин буолаана бу сокуон биэриини сэргээн көрдүм уонна эҕэрдэлиэхпин баҕарабын маннык уустук тиэмэҕэ сахалыы эни кэҥэтэн олус үчүгэйдик ыытан биэриини тарыыттан хаҕаан сахалыы аргыты тиийэ барыта үчүгэй толкуйдаммыт сааһыламмыт биэриилэр диэххэ наада. Онуттан бу хаамай сыаналара саха тылын этин кэҥэтии буолар дии. Анал идэлээхтэргэ эрэ бакка бу ыччат дьон уһанарын оҥоһуутун наһаа сэргээн көрүм. Уонна бу маны өйүүргэ уонна инникитин даҕаны үлэлииргэр бииргэ үлэлэһиэх диэн Ханаабын этиэх баҕарабын уонна үлэҕирдилин. Аха, махтал. Махтал, Ангелина. Аха. Өссө Анастасия диэн баҕарар да? Анастасия. Аха. Мин буллаҕынан Так. Аха. Мин буллаҕынан боростуой оскуола үөрэнээччитэбин. Уонна оскуола үөрэнээччитинэн үөрэнээччитин хараҕынан аа бу үөрбүтүм. Бэйэм эмиэ саха тылын пропагандалыыр санаалаах киһибин. Кыра оҕолорго обучающий видео таһаарабын, оҥоробун. Уонна научно-практический үлэ курдук кэпсии сылдьабын пока. Бастаан буллаҕынан киирэн баран бу кини юрист мин курдук улаатан баран уонна туох саха тылын пропагандалыыр диэн киэн тутта көрбүтүм. Потом буллаҕынан Инстаграмҥа эмиэ Сокуон сирэ диэн ханаалбын айдым диэбитэ, үһүс выпускун таһаардым диэбитэ. Ровно ол кэмнэргэ обществознание уруогар зачет буола турбута. Уонна биһиги гимназия үөрэнээччилэр быһыытынан 2 күнү быһа зачет туттарбыппыт. Наһаа ынырык этэ вообще. Ону ыллаҕынан ол биир үһүс выпуһу көрөн бараммын мин сразу туттарбытым. Сразу туох хайдах буоларын билбитим уонна сразу туттарбытым. Биир пример кэпсиэхтээх этибит. Онно оҕолорбор кэпсээтэҕим дии одноклассницаларбар кинилэр эмиэ сразу туттарбыттара. Махтал маннык кэпсээбиккэр диэбиттэрэ, маннык канал баарыгар. Уонна дальше атын выпустарын көрбүппүт. Барыта наһаа үчүгэй этэ. Бу каналга инники ситиһиини баҕарабын. Анастасия махтал. Бу Настя диэн оскуола оҕото, урус кылааһы бүтэрбит оскуола оҕото маннык биһи бырайыакпытын сэҥээрэн, биһини кытта бис тэҥҥэ бу кэпсэтиигэ кыттан бэйэтэ баҕаран туран кыттан санаатын эппитигэр махтанабыт. Уонна кини таһыттан туораттан көрөр киһи буолла. Оскуола оҕо хараҕынан көрөр, төһө тиийимтиэни оҕолор өйдүөхтэрин сөп эбит дуу, суох дуу диэн ити бэйэтин үөрэҕэр туһаммытын истэммин олус үөрдүм. Махтал, Настя. Настя, махтал. Бодругаларбар көрдөрдүүм уонна ол туттарыахтаахпын зачеппун туттардым уонна онно туһаланным диэн саамай улахан сыанабыл уонна саамай улахан наҕараада ол буоллаа дии биһиэхэ Сандаара диэ. Оннук, Бу оннук кырдьык биһини көрөллөр, сэҥээрэллэр, өссө тустаргар туһаналлар эбит диэн. Ол көрөллөр, сэҥээрэллэр эрэ буолбатах, хаамый кылаабынай оттон төр биһиги сыалбыт-сорукпут туһаныы, дьоммут-сэргэбит туһаннын, биллин-көрдүн. Туолаан эдэр ыччат өссө оннук диэбитин олох сөхтүм. Чэ, күндү доҕоттор, оттон манан тэрээһиммитин түмүктүөххэйиҥ. Кэлбиккитигэр, ыҥырыыбытын ылан кэлбиккитигэр өссө төгүл махталбытын тиэрдэбит уонна бу биһиги уруоктарбытыгар кыттыбыт, биһиэхэ күүс-көмө буолбут коллегаларбытыгар, табаарыстарбытыгар, биир идэлээхтэрбитигэр, биир санаалаахтарбытыгар бу бырайыак олоххо киирэригэр көмөлөспүккүтүн иһин бука барыгытыгар Саха сиринээҕи медиация киинин аатыттан махтал сурук бэлэмнээтибит. Бука барыгытыгар ону тиэрдиэхпит диэн эрэннэрэбин. Уонна Ото түмүкпэр туох эбитэ буолла, үс саха түмүллэн үөскүөҕүттэн ылата, үөлэри уҥуордаан, көлүөнэни ситимнээн, сирдээн кэлбит сиэрбитин, иитиллибит ийэ тылбытын салгыы сайыннарар санаалаах саха сайдам дьонугар уруй-туску, айхал мичил буолуохтун, дом диэн алгыс тылларын тиэрдэн тураммын, бука барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиилэри уонна тус олоххутугар, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну баҕарабын. Уоннаттан өссө билсэ туруохпут, биһини өйөөбүккүтүгэр өссө төгүл улахан диэн сиртэн халлааҥҥа тиийэр барҕа махтал тылларын этэбит. Махтал барыгытыгар ситиһиилэри. Махтал. Кэлэн иһэр саҥа үөрэх сылынан эҕэрдэ. Оттон саҥа сыл хагаланна, уонна формаппыт эмиэ маннык уларыйар буолла быһылаах диэммит үөрэнэ таарыйа түргэн тарҕан Ханныга да биллибэт хайдах туох буолара күнтэн күн уларыйа турар. Оттон хүлбэх аҕыска хүлбэ тоҕуска баһаран хүлбэ аҕыска конкретно куоракка хайдах ситуациятын баһардахтарына модельбын барыта бэлэмнэнэн олорор. Үс модельлаахпыт. Өссө төрдүһү оҥордубут. Маннык буоллаҕына маннык, маннык буоллаҕына маннык диэн. Онон ситуация хүлбэ ахсыс чыһылаҕа эттэхтэринэ бу модели таллыбыт диэн уже хайыахтаахпыт конкретно. Халгыы атын темаҕа төгүрүк остуоллаан барыаххайын диэбит курдук. Чэчигэ бэт отто хаһан биһи билсэбитий? Отто хаһан билсэбитий? Телефоммут баар, нүөмэрбит баар. Хаһан буолла даҕаны ханна баҕарар тиийэн көрсөргө бэлэм буоллах. Хайдах быһыылаах киллэриэххэ сөбүй диэн хайыха наада диэн. Чэччүбэтик Бука барытыгар махтал. Ахан тириһинэй информация Эппиккитин санааларгытын мин бэйэбэр бэлиэтэнним, суруннум. Дуган Николаевна эмиэ. Онон итини барытын туһаныахпыт диэн махтанабыт. Чэччүбэтик көрсүөххэ диэн. Бука бары көрсүөххэ дылы.